John Sutkipana Thupha bung 2. Kana khoa mou kipuina golvah. Chang 1. Chuin ani thum nin Galilee gama Kana khoa moupui golvah aumin, chua chun Jesu nu aumin. Chang 2. Chule moupui golvahna a chu Jesu le aseijui ho jong akou u ahi. Chang 3. Chuin lengpi tui alhahsam phatnin, Jesu anun ajah a, Lengpi tui anei tapouve, ati. Chang 4. Chuin Jesun ajah a, Numei, eini ikin um am? Keima kaphat hijep lou lai hi, ati. Chang 5. Anun lhacha ho jah a, Najah uva aseichan bolun, ati. Chang 6. Chukoma chu Judate dana kisuhthengna mon ni mon thum khetcheh songbel gup uma ahi. Chang 7. Jesun ajah uva, Tuibel ho chu tui sungdimun, ati. Chuin amahon hicheng chu tui asungdimset tauve. Chang 8. Chuin aman ajah uva, Tui thalun lang, golvah vaihompa henga choiyun, ati. Chuin amahon achoi tauve. Chang 9. Chuin golvah vaihompa chun tuiset lengpi tui kisosah chu atep khah phat chun, hoiya kon ahi ahepoi, lhacha ho athala pang ho vang chun ahenauve. Chuin golvah vaihompa chun mouchang chu akouvin ajah a, Chang 10. Mitinin lengpi tui ache atungdoh masa ngaijin, chule min adonkhop tengle adaojep apejin, Nangman tugeijin lengpi tui che nakoi nalaiye, ati. 11. Jesun hiche melchihna kidang chu Galilee gama Kana khoa abolpat ahin, aloupina aphongdoh tai. Chule aseijui hon atahsan tauve. 12. Chuin chuche jou chun Capernaum a agachesuh in, amatoh anu toh chule asopi ho le aseijui ho toh ahiuvin, chukoma chun nisotpi aumpouve. Jesun houin asuhtheng. 13. Chuin Juda ho kalchu kut anaitan ahile, Jesu Jerusalem a achetou tai. 14. Chuin aman houin sunga bong le kelngoi chule vapal joh ho chule sumlheng ho atou u agatoh in. 15. Chuin aman khao akiholin, jepna asemin abonchauvin, kelngoi pum, bongchal pumin houin a konin anodoh in, sumlheng ho sum abolhah peh in, adokhang u chu alekhup peh in. 16. Chuin vapal joh ho jah a chun, Hitiho hi hia konin podoh un, kapa in chu sumkolveina inin bol hih un, ati. 17. Hichun na in a katom panin einechaiye, tia kisun chu aseijui hon ageldoh tauve. 18. Hiche jeh chun Juda hon adonbut un ajah a, Thil hicheng nabol hi amelchihna ipi neimusah um, atiuve. 19. Chuin Jesun adonbut in ajah uva, Hiche houin hi suchimun, keiman ni thumin tungdoh inge, ati. 20. Hijeh chun Juda hon hiche houin sahna a kum 40 le kum 6 jen lut chu nangman ni thuma natundoh ding ong, atiuve. 21. Aman la ama tahsa houin aseina ahibouve. 22. Hijeh chun ama athi lah a kona kaithouva aum phat chun aseijuiten hiche asei chu ageldoh un, Pathen lekhabua thu le Jesu thusei chu atahsan tauve. Jesun mitin lungthim ahesoh e. 23. Kalchu kut laiya ama Jerusalem a aumpet chun athilbol melchihna ho chu amuvin mi tamtah in ama mina atahsan tauve. 24. Ahivangin Jesun amaho chu angampi poi, ajeh chu aman mi jouse ahetsoh ahin. 25. Chule mi thudol min hetsah ding chu angaipoi. Ijeh inem itile mi lungsunga ipi aum aman ahetsoh kei ahi. Pathen in athu ngailou ho jouse a dingin phatthei eiboh peh tauhen.